Cek, tes, tes, tes. Oke. Selamat pagi, Ketua. Selamat pagi menjelang siang dari Kampung Keren, Tongkonan Padanan, Nanggala, Kecamatan Nanggala, Kabupaten Toraja Utara. Hari ini memasuki rangkaian kegiatan Ma'palao, ritual adat Rambu Solo', almarhum Pasang Pabita atau Kakek Dito di Tongkonan Padanan, Nanggala, Toraja Utara. Wih, suasana pagi menjelang siang. Iyo, iyo, guys. Masih persiapan ini untuk memasuki rangkaian kegiatan Ma'palao. Masih dipersiapkan segala sesuatunya yang kita akan pakai hari ini. Itu bulian ratu, guys. Langgaraki bulian ratu dolo namanya. Den male ma'palao. Oke, baik. Wow. Tongkonan Padanan, Nanggala. Pantauan dari atas seperti ini, cuaca sangat cerah hari ini, guys. Semoga tidak hujan sampai seluruh rangkaian kegiatan hari ini selesai. Buat lama tang site terpal te, pemirsa. Oke, baik, kita lanjut. Selamat pagi, good morning. Oh, salam kita anu lante, pemirsa. Caption-nya. Apa menjadi tulis lante? Kita perbaiki dulu, pemirsa. Oke, baik, seperti itu, guys. Rangkaian acara Ma'palao Rambu Solo' almarhum Pasang Pabita atau Kakek Dito di Tongkonan Padanan, Nanggala, Toraja Utara. Begitu mika. Anu ya, le, tongkonan, di tongkonan. Pasang Pabita, Kakek Dito di Tongkonan Padanan, Nanggala. Oke, baik. Sudah betul. Weh, sudah ada babi. Aman kah? Selamat pagi, Om. Ya, pagi, pagi. Information. Information. Hari ini ya, cuaca bagus. Oke, baik. Ya. Mantap. Jadi kuat tarpal, le. Ya, kuat. Dijamin. Iya, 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 dijamin. Ya. Katanya jangan siram dapur sebab mata dia. Oh, begitu. Ya. Oke, hati-hati. Pokoknya hati-hati bagian perdapuran ini karena salah sedikit ini bocor tarpal. Ya. Oke, baik. Oke. Harus perkuat di perdapuran. Bagaimana? Ini cicit almarhum kah? Cucu? Hari keberapa ini? Hari keberapa ya? Lupa. Iya tu tuang-tuang. Batarene lan mai paladan te na diparangan tu tandana. La ta berana jong tu alang te to mate. La tarene lan mai paladan. Selamat pagi, Bunda. Baik, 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 baik. Semoga hari ini berjalan lancar semua prosesi. Oke. Jadi dopi lakian dako tu to mate to namane disangkil langngan lakian tu garonto'na. Na iya kenna la bisa la lambi' rokko tu balakaan, la jong balakaan tu tampangan apa beranna pambela rokko la tagara rapai bambu kumua la do lakian tu garonto'na na dirende lako simbuang tu lolokna lako. Dan susi to mi sirangi kamu tolong sola nasang. Jadi la taparru la mai paladan dolo rokko alang, lalan paladan tu garonto'na, la jong tu lolokna. Na iya tu lan sangkil ni lan to pekamberan do tongkonan. La tapatarru-tarru bisa. Iya tu la lakai jong to pekamberan do tongkonan. Iya na disangkil do dako pekamberan do tongkonan. Iya kumua iya na rata'na mo. Iya na bayunna ke kita inde Nanggala to, iya tu mibali susu tu la ratai. Apa beranna ta'me gitu sanga baba mo kurangi ta'me to bukan ada bali susu inde Nanggala. Jadi, ko moi na buat kana la pa'de te mai kasianggaran Indonesia kasi kamaliran nene'. Ya kumua la dibenan susi mo tu biasanna na pogau te de mai bati' tongkonan. Ianna dira'ta dako, ia tu la ra'tai anak tampak, ba'tu siulu'na te to mate tu tampak. Oh. Jadi la susi to tu pesalunna. Belanna kaleta la ra'tai. La natarima ampa' tu sangpiaka, natarima baka tu sangpiaka. Jadi la utama baka tu la tapatuona. Na jong oro-oro ampa' tu la tatulju lakona lakian. Oh, jadi la susi to tu ada'na te tuang-tuang. Iya sia jo tena di rendeng tallu biasa di tangan kono, kono tu mena den tu sida'dua, den sitallu. Ianna tu matua mo, ianna matua mo tu dituatongi inang tallu mo to. Langngan to ianna songkalan o'koranna. Susinna te mai to matuangku sola nasang tu petulakana ianna o'koi o'koran ma'din to ke situru' pati'na sangka'na iringna daonna sangka'na angkaran ma'din lima to tu tangngana na nenne' direte. Jadi belanna iring dawanna disangka'na mane dikua dituang pitu battuananna dipasirendeng pitu tu indo'na. Oh, jadi kukuami pole kabiasaan biasanna ia dipalondong tu misa'na ri. Battuananna kada rapa tu kumua ianna den sara ba'tu sangka diangkaran, inang misa' mo to tu, misa' mo kada na dipogau'. Battuananna kumua mangka mo tau misa' kada, misa' kada mo diangkaran na dipabendan tu sangka. Ia mo to ne dipalondong tu simisa'na. Jadi la susi to, la tarenden lako te lammai paladan te bulu manuk rokko alang dolo. Tabassei to kumua ko Sangbassemo malillin nani te tuo-tuo, tamani ma'palo dako' oto. Tabe, Pak. Na tae' pade borongna te mai bisa siapi diangkaran te lino totemo ta'angkaranni. Ia sia kupalangko lako kamu tomatuangku sola nasang, saba' mamali' te mai tomatuangku sundi kale anak, ba'tu bati' na mai te tongkonan, nggaronto' pesalu situru' pesalu nene' inde. Iakenna dikua tonto ditimpi dao mai anto iate sangami kumua takaronto' lete, la nakaronto' sanno bati'na ke. Oh, tempat lako. Jadi, bai susimo to, komi tomatuangku sola nasang. Tabe. Ya. Marasa siapi te tondok. Apa itu, Komandan? Oh, belum, Komandan. Nanti bulan depan itu. Ma'din kamu keluarga, ringan bamu komi lenteke itu kamu keluarga, ampo. Iyo, ampo, anak ampo ke tasirande-rande mai tu tuang-tuang tarende mi tama, tapalangan itu pareanna. Iya, iya. Mari kasiluran kamu, tanda kasiluran, tanda kairi, tanda kanan, male komi mai tu keluarga, tu bisa kasia la mangkaranni, bisa siapa la bendan, ta siapa mikulian. Oh, marasa komi mai ta pamangkali mai tu tuang-tuang tarende mi tama. Tarende di lamai paladan, lamai tando. Bani. Iya, iya, tenta memang ini para apa? Jadi nasional sa komita mai. Yang tarende bilang barang ndak kota mana di lese parang tu. Oh, saya lako di renden dao mai lakian. Jadi, saat ini akan dilaksanakan kegiatan ma'pasang tuang-tuang. Ini namanya tuang-tuang yang dibentang dari lakian nanti ke rante yang katanya tidak bisa menyentuh tanah ini kalau dipasang, pemirsa. Kan bisa rapar ko padang. Oke, baik. Jadi harus banyak orang yang pegang ini. Karena katanya ini barang tidak bisa menyentuh tanah. Jadi harus banyak orang yang pegang ini, guys. Dibentang. Kondi pale. Oh, bela denpa disambungan di kapang. Tak siap mereka. Are, barto dalam ini si tassu, da mistare-tare. Oh, inde kalando luku tare talinna. Oh, iyo. Inde garonto' tu nani tali yo. Iyo, tibuka anu pa, tisangkin pa yo. Tersangkin, masih tersangkin. Yo, perhatikan itu. Yo, padaran di Oke. Mantap. Perkuat. Lama. Iyo, beni labo lako nama di. Iyo, kita le, ampa ayong. Ampa ayong. Kita la dolo. Ade, garontona dolo le. Lolo kan kaya. Lalako tondok, lalako keluarga. Ya. Sipakara komi tu kamu bati komi tu nungguan pa'tanan. Inda tu la sondana ambe', la sullena nene', la mi pale gara sola nasang, la kaila te mako bukarina kumua iatu pekamberan sola nasang la tongkonan, Iamoto tu lan la'kai to te. Tuang-tuang. Oke, baik. Kumua ulelean raka tang siperapianna. Lede, lede. Iya, betul, tama. Oh, ini, ini, tama. Kalau tama, ini, ini. Kalau lami mele, tama ini. Iya, sangki' mi lan mai to. Iyo, mangkero ko padang. Jadi pasang metu. Mindana tu la sangki' mi lan te. Bara susi karatu bisa masang. Ya. Iyo, iya mi Maria kada situ, oh, sama ayam begini, terbaik mi, neta. Mantap. Mantap. Ya, te, koni sindo, oh, sambeku, ini bandar, la nanai to dua, to parenge', pa'buku sugi', jadi la sabar komi, la sirampung bang komi to. Yo. Oko ade nuko tu Pauleng bang mai. Umbambanna mo mini marokko tadi. Iya, sangki' mai te. Iya, Pak Baseli saba' anak kadang tu tanda ko pertama ning utama dulu. Daerah Kepelalan. Ya, jadi masuk. Oke, baik. Dipatarru' raka tama. Si tuang apa raya, si denden makarayang, si tuang mangluak tiku, si denden mangekerandanan, si tuang toda sangka' nene', si panglola passalinan to dipotau bunga', dikua la tontong mamanda' perendenna, la bintin ulang rara'na. Palu lako ilan palanni, nde' tu jo. Palu jo, pajojo sini. Benan joi matallo tu. Benan joi matallo tu, pajo. Ya, palu tama jo na tama. Ade. Kalau nomor dikua denno upa' na makamban te mai sanda papatu. Ondoraka belanna inde bulo dipamatua indukku mangka disembang situru' pesalunna. Tang la pasarokku makati'na, tang la meronnoi lapa bewaranna. Sangadianna belanna la mapato tontong unnindoi te mai pesalu ma'bulo lollong ma'balla tangkelesoan. Unnindoi te mai pesalu sikambi' katonganan do mai tongkonan. Jadi, tae' na dikua belanna sugi' na diangkaran. Iamoto na dikua si malolo ia pesalunna, ianna inang arara, tang dipokada mungkin nokoi okoran, belanna ianna inde nanggala, la'bi matua dilimpeng garontosanni jo kaokoran ba'tu okoranna te mai to dipatiran aluk. Pemuda-muda tu pa'ombas to jomai nakua, baine re tu dituang-tuang, muane re tu dituang-tuang. Ia kumua tana paubu'i ri to matua to napollianni kumua, muane ri tu dituang-tuang, paeren duka tu baine umpoaluku ba'tu umpobayu bayunna muane. Battuananna, baine pannokoi okoran muane. Iamoto na den duka tu baine ke kita de nanggala dituang-tuangi. Jadi bai pada motor susi tonna tabe lako sindo, Nene' Diorain, sola Nene' Banjar, iamoto na sindo, sama Lipo, Belanna iatu sindo' den upa', ba'tu nene' Lili, ia umpabendanni tu aliansi masyarakat adat Nusantara Toraja, Aman Toraya. Namane ian ketuai, battuananna sokkong bai parengnge'na ada' alan sang Toraja, saba' ketua alan sang. Iamoto kukoi, ko buda tu okoranna muane na onganni na baine, iamoto na dikua balan atinna muane. Ako tania kapala manna, kapala lembang. Yo, jadi iamoto tu jabatan tertinggi to mintu' ada' lan Toraya na onganni. Oh, iya. Jadi, lagi sakit mai itu kan, ta pamade roko. Mangkamo. Sakit bijongan. Ade. Pa, lai pamati-mati tu tali, dan dina guna maro tere. Oh, kalando doe. Lagi bajang-bajang siapa? Mami tu bulu manuk ta tonnanu. Lagi pada sumai, mami tu. Iyo, nakua tau ianna mai disepui kua, ianna to matua, disepui susi kami tadi namanya kan pamasepu kan. Iya, iya, iya. Pamatua lando. Oke, Pak. Nakua karena tadi teman-teman tadi anu, buka-bukai mai batu pasusunni mai tu sisepu, battuananna panganna to matua to. Dapat mi bas rekke lolo te, mi pamayong-yong pasal ali parekke bulu manuk, na lain lambi dako, oke. Ulangan mo, ulangan ya. Lami angge bisa nabang di ete mati jolo. Tatar-tatar lami so, na dipatamai nasang bulu manuk dolo. Yang penting perhatikan ini, dari para ke Padang. Yang dulu sali, dulu sali apa, mati. Na la kuparampo bang lako kita tondok kumua iate allo dikua la ma'palaoki. Palakungku situru' anu, palakunta di keluarga. Ma'din kan, na tama takampai tette 12 tama palo. Belanna makamban te sara' jolo bali lembang na buda mo te rara buku tu la seti allo. Na garonto' na tene ko solo', oh, na buda mo te garonto'. Jadi buda mo te garonto', oh, solo'. Ya. Lagi situ, wah. Umba, dara ka sebu, ini kan? Sebu, sebu, sebu. Den, den, den. Ade, ada kasepu kan? Yang kecil-kecil kayaknya ada yang bikin indo-indo itu hari. Halo, selamat pagi. Weh, bosku ini berapa kali baru muncul? Wih, ini kita bersama lagi di Nanggala ini, guys. Iya, ya. Sepertinya bosku ini banyak sekali proyeknya. Ah, tidak, cuma sekali-sekali saja ini, Bunda. Iya, musim lah. Iya, iya, begitu. Iya. Hari ini hari kelima sudah. Iya, oke. Semoga lancar. Iya, amin, amin, amin. Mungkin ada yang simpan keluarga. Ini kominanna itu sepu mangka di garaga. Ada lan to, ite kotak-kotak ya, Iyo, ada yang dibikin tuh hari, yo. Eh? Alan nasang atau kok? Oh, demi dolo lagi lah. Mungkin ada yang kasih pindah kah? Belanna bendan mai sara' te. Kada rapa'mo tu bendanna, dadi londongnamo ia kada, ba'tu Saudara ya, londongnamo ia sangka'. Saudara almarhum. Iya. Iya, kenna. Oh, sepupu. Mane la dirapa' kada, kembali duanna tu tau londong. Mirip-mirip nih. Kamu tolong sama-sama. Apa belanna kada londongmo te bendan, battuananna misa'mo tengko dituru', ko situru' pesalu la kukua lako kamu nene'ku sola nasang, misa'na tu la londong. Misa'na tu la londong. Ada. Mungkin ada yang taruh di tempat lain. Yang jelas ada itu hari, saya juga lihat itu dibikin sama ibu-ibu. Tabe' miranganni bulu rombena. Miranganni bulu rombena. Mabuda tu bulu rombena. Oke, keluarga, anak cucu, ikut tu pasang ini anu. Ya. Bulu rombe tuang-tuang. Ya. Ya, kenna den sepu, la kukua, la mipatamai duka pesalu to sepu. Bisa, bisa, bisa. Anak cucu, cicit, bisa. Ah, maksudnya na, la sibuda to bulu rombena, la sibuda. Iya. Ka yang dicontohkan sama Bapak itu. Iya. Iya. Itu ada aturannya tersendiri. Yang di tengahnya, Le. Di tengah, kayaknya birangna raka to, londongna raka. Iya, iya. Edo. Dek, sini. Yang single, yang single. Iyo. Yang satu yang dikasih situ ya. Oh, dipasusu to. Na bitti marukam tu bulummi mipasang, Om. Jadi cari dulu. Ah, ikut size. Bagaimana? Oh, sembarang apa siapa le bulunna, sampai bulu anu manna. Bulu pani. Atau bulu ekor. Natiro-tiro bangmo komi kake domai, nakua si makaritutu pale te ampo sia anak ke. Iyo. Iya, tolong tu kita keluarga, tu kendaraanta dipalaku massetan, saba' kita kale na mentiri te lalan jio mai. Sukku'. Da'dua ri batu misa' ri oto terparkir, salah parkir yang dako tu ko terhalang sampai semua. Jadi, tabe' dipalaku massemi, la maluangan batu ba'tengmi, la karangan pasiruammi, na iatu oto ke miparkiri, la mitiruan tu senga'na, ba'tu iate mai keluarga senga'. DP 1863. DP 1863. Mohon segera dipindahkan. DP 1863. Oh, 1484 kita. Iya. Oke, baik. Ya. Oh, soalnya si Pung Didi teman ya? Jarang Pung Didi malah. Dia teman. Oh, ya, dia tuh. Memang dia tuh. Eh? Oh, Bulu Birang. Bulu Birang, Bulu Laki. Iya, bisa, ya, tera de tama de. Ku masih bisa, bisa dong sama. Tentang lo di Soki masih minta kemana? Tentang di Laganna. Oh. Bisa raka direngani dako to. Iyo. Oh, betul, ya. Arda, da, da. Iyo. Ini udah siap ya, Bulu Birang. Baik. Nah, apa kamu baru tahu kemana yang udah itu tuh, nanti ketemu. Sudah selesai kah, Om? Belum selesai, tapi capek aku. Capek? Iya. Oke, baik. Ganti-gantian? Iya, makanya aku ganti-gantian ini. Iya, oke. Keluarga yang lain lagi? Iya, yang lain lagi. Iya. Kan ki bisa sondo kami lah, kami apa, Pak? Iya. Tak, ki bisa lah. Baru kami mangka berkait, mangka berkait. Lai palakuan mana le? Ia tamangka rene di tua-tua, bai la susi to, la ta pengkalomo do mai alang to tu to mate tama sarigan, ta palaku tu Bulian Ratu, na dia ma'badong-badong dolo. Oh, bai la susi to. Oke, baik. La ma'badong nasang ki dako. Talento ta tama. Iya, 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 iya. Mui kami. Iatu sementara rondong kulena, tama duka kami dako. Oke. Bisa sembuh to kianu. Bisa langsung sembuh. Ya. Ya. Dapat saya tuh, Pak, anu, Pak Mustafa, ndak apa-apa, kumpul saja di situ dulu. Ya. Tantu biasa mirangi kamu to matuangku. Den tu nakua, mate tuo, mate tuo, mate tuo. Den duka tu nakua, londong birang, londong birang, londong birang. Ianna dibasse ba'tu direndeng jio mai lolokna tuona, londong birang dipokada to. Ianna dipaludomo mai lakkian, ke la dirata'ni, iamo dinimpa mate kui to, na dirata'ni matena. Tuo nasang torrona. Susi to. Oh. Jadi, londong birang jio mai lolokna, londong birang, londong birang, londong birang. Ianna la dirata'mo to dipamate tuomo. Mate tuo, mate tuo, mate tuo, mate. Matena dirata'i, kokkonanna tuo nasang tu torrona. Nah. Iatu soal mati dan hidup, birangna pun, londongna pun, mate. Iamoto na biasa duka di, den duka ia tondok ke kalau dulu sangka di pangrere sang-sanganna. Ya. Takokua ta'i den nanggala di pangrere sang. Pokoknya den tonna dulu kata mana dia istilahnya. Mangka ka tu? Oh, dako, kata na pada emang tu sebu siti lalu. Mambere, biasa tu sebu mi den anak kenalan. Dia bang to ke to, apa kira? Biasa tu to den anak tu sebu lalu sebu mi. Mulai anak to mandasi sebu tu na ta'i na paran ni to sebu. Anu, sebu modern mo. Kenna memang mutela pangata salatan ini sinde sedang sibuk kenna. Matammi ko tu, Mali. Iya. Dia masih bisa nih, pertama. Tak apa. La ta palo. Ya, la ta palo mau bilang orang itu. Iya. Di pada pertama itu, Bang. Oke, baik. Oh, tak apa, ku lampu kali ini sama ata, bisa pun nanti. Tak apa, ku. Habis. Jaga itu, anu, sengaja, sengaja. Angge bomrani. Woi, taruh mereka. Tiro ke tampakan, eh? Yo, taberangi na siupu pisalunna. Londong birang. Londong, betul ya, Bang? Londong birang, londong birang, londong. Salah susun dulu. Ah, kalau susun tahu. Oh, tilipa-lipa. Londong birang, londong birang, londong. Birang londong, tae' bulu londong mati. Bagi bulu londong bisa, bagi. Oi, Timo. Oh, ya. Londong, birang, londong. Birang, londong, birang, londong. Birang, londong. Birang, tae' bulu londong ada deh. Oi, bulu londong, bulu londong. Isi, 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 isi. Bulu londong bisa. Oh iya, kan harus ada stok ikut ini. Supaya langsung diisi. Bulu londong. Kundir gitu. Apa? Bulu londong. Matumbai. Kundir gitu. Bisa, bulu londong. Tae' bisa te. Ah, itu serius. Oh. Udah balik sama. Iyo, ah. Bisa, bisa. Iya. Iya. Kita yang kanan teh, ya, betul. Iya. Bilang. Ada di sini sama. Ya. Birang londong, birang londong, birang londong, birang londong, birang londong, birang londong, birang. Londong, birang, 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 londong. Yang di barang-barang itu bisa dibilang itu tolele, tolele. Pas le. Belanna oh, iamoto kukua, iatu mai apa nggaraga kalena-kalena. Saba' iakenna iate kapuanna tanii parokko ialan, tae'mo namalibu te la torrona kenna iate kapuanna tanii parokko ialan. Apa saba' panggaraganni kamu, kamu garagai. Apa karena torena dia kara situru'na, karena pa'mi mo sola nasang, na iate matuanna tanii parokkoi. Oh, marindu kaya memulean te lili'na dako' te. Tae' na la silambi' kenna la ia la tapanni to. Apa taparika ri situru' kumua la ma'garonto' la ia mate garonto' na siamo. Oh, unggaraga dukai kalena na lala'bi mai te. Mia sila ia malako ati ko. Ia mete tenanina siamo jo. Jadi, tenopa na masak ya sola nasang. Oke, baik, kita lanjut. Iate londong nanii paratasan lako. Tiada nene'. Sama direnden duka tu tuang-tuang jo tuka'na. Iola garonto'na tu tuka'na dako' teke langngan te merara buku. Ia lolo kamu mentar leme na denno kararapa anna balikan pesu na toli jo matallo. Oh, io dipogaronto' dako' to te, iamoto na dipado biasa den tallang tana den pangareresan bulo susite den tatiro dulu di sisi dulu sono. Oh, iamo to, ma'katasan mo to. Oh, la napakaronto' tu balikan ke diando ulang. Sepu'na mo te la malena dako' te, la matena. Ia te sepu'na tu la tuona. Pada marare kami. Apa tu dipatama te? Ma'din ni. Oh, pada patama tu pesarunna. Golla-golla raka, seng duka ma'din. Ma'din seng. Saba' den duka bangsia patunna. Anak ampo, marare komi sola nasang. Golla-golla apa mamo dipatama te? Wang-wang koin sama susi bangsia kota saba' ditanam pangan duka te. Pamarare, dipatarru' tu sara'. Lako kamu sola nasang. Anak ampo. Oh, palako itu. Pada palako itu ya. Pada palako itu. Boto' sini. Imam dia tahu. Silakan, Mister. Oh. Pertama. Pertama. Ya, boleh duit, boleh gula-gula. Biar ke saya itu yang warna merah, bagus. Iya, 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 iya. Oke, baik. Saba' la miisung, la miisung la to. Indai rata ila hotel, balaran nampa'na. La mibabuang itu ampa'na saba'. Iya kenna la bali susu, ko la sanduk-sanduk iya batu la sepak tedong iya ke kenna bali susu la rata iya. Batu iya kana bai kalimbu. Iya kana tedong. Iya, iya, oh, iya, iya, iya. Jadi, apa belanna, apa dako apa to, nakui keluarga kumua, ya siapa raka te mai kasiumpuran nene' tuan ra'tai, la basse raka kada situru' kumua ko anak tampak, ba'tu siulu'na tu mate tu tampak, oh, ma'din to. Jadi penyampaian mo jomai Bapak Keamanan te kumua iate otota DP 1863 KA, DP 1863 KA, mohon segera dipindahkan. Tabe', teman-temanku di pelaku masyarakat, iate otota DP 1863 KA, tabe', palele pi. Terus semangat. Mak, lamo te, bona mo te sebu. Lamo. Wah, pada sule mak ponno sebuna, mak. Oh, amin, amin, amin. Tangana ola minanga, tangana lambanni. Uang merah semua di dalam itu. Lamanda pila-pila ada kote. Iya, na den tau pokadai kumua ta' tapakaboro' itu torolota. Kiri kanan, Maci. Tandana mate kumua. Oh, mantap. Iya, itu kasiumpuranta. Iya, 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 iya. Na, iya, te kita tu na salam ba'ri lolo kana dun nalla, nalla iki. Tae, mui mengkatapi mo lalliang tontoa bata tundan. Kamu te nene' banganna sangka' to dolo lentenan panikuan turu-turu to mamma' lan te batu lomang, rore to matindo lan te tarongko malia' kenna ene yang kitongan mi malimbang tonto masidia tala yang balaran nampa. Oh, bayangkan mengkatapi mo tu nene' tata tonto pantundan. Jadi, lako majelis gereja, jauh di atas kasihlah, maksudnya jauh di atas pangke' itu indo' ambe'mu, mama lambe' itu sudah. Mampila pa sedangkan nakua ia to Toraya pokadai tu tomatuanta, tani pangke' manna. Nakua ia tu indo' ambe'ta, kua matu misa-misanta lan lino. Nah, itu loh. Jadi jauh, lebih jauh maknanya dari pangke' itu indo' ambe'. Ini rete saya pun kata pun. Eh? Banyak misinya. Weh. Masih sementara dalam perjalanan. Iya, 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 iya. Oh, sidurokomo tu bukunna tulang Didi. Sabar aku bilang. La kusalli te tak apa bilang, na dira apa kumane pakaboro' ko itu pesalu. Oke, baik. Dikunci tuh, guys. Tidak boleh di Tinokomi kamu. Iyo. Tinokomi mata-mata. Pabenan dia rami lagi kebong. Aduh. Weh, masih ada. Wow, uang merah. Oke, baik. Masih ada, masih ada. Oke, masih terbuka. Wow, masuk lagi. Yuk, pemain. Koi bani kita mana nasuan misi na tak duka na misalnya. Oke, baik. Oh. Wah, luar biasa. Masa. Bonno sepuna kakek. Masa sama bongi ini itu kenyang Pak Bo. Masih anak melame itu mari ko ni more-more ke lu ini teka kenal tentang ini. Ya. Terus semangat. Sunduno besalun, pada mianna mo besalun ni pada tamuang tama tallang, pada talang pada mo bulo-bulo. Moi buru tallang, tang la buru ina, tang la buru besalun. Dutole pa kada misa ina mapato mintu' pesalu mangka tabuang tama tallang tapalan bulo-bulo. Buru ku tallang, ia te mai ina mapato sia kada rapa'ta sia misa sia basse melo nalana katuoan tang la buru situ buru nasu. Kurre sumanga', salama' pada masakke kita sola nasang. Oke, baik, kita lanjut. Pemasangan tuang-tuang sudah selesai. Kita memasuki acara berikutnya, yaitu ma'palao. Jadi masih ada beberapa persiapan yang kita akan laksanakan sehubungan dengan prosesi adat ma'palao. Kalau mau ibadah, kata ibadah dolo, le. Apa ya? Tasia na malillin mi tiro, Pak. Ya, itu kacamata mi itu parallu disorot-sorot. Iya, susi kacamata na tayo. Oke, kita jeda dulu, guys. Ya. Nanti kita lanjut untuk acara berikutnya. Terima kasih dan sampai jumpa.